Tangte ilitum kevirpo pu kosonsi ilitum kipudamlo? Ilitum a-Karbi mate inglong aso atum ilitum kethe laplo ma, kevir laplo ma, ilitum chethan damlonang. Si ilitum a-Karbi mate inglong aso ilitum thihek, ilitum virve, voiphit setame kopi apotsi ilitum pini arni kevirlo pulo. Ilitum alongle phelang pini kopisi kevirlo pu kipudamlo pulo tangte, ilitum la tribal area mate Sixth Schedule pen ilitum Bharat kachari angkang along pen ilitum la Sixth Schedule along ajakong nangpi along pen pini ilitum labangso ajakong ilitum chiharjak longledet. Kosonsi ilitum chiharjak longledetlo ma pulo tangte, ilitum amuluk kavedet apot. Keche aso pini arni ilitum aphante, keche aso atumsi amuluk jang ong munak. Ilitum langdamlonang, kedamtang 2011 a-census along ilitum langdamlonang, ilitum a-Karbi atum bang ko-ansi dolo, ilitum lakh phli ra, 4,90,033 vet ilitum Karbi atum. Lakh phongo ta ilitum plengple. Lapente Bengali akhei atum 1,30,452 an lero. Te la keche aso atum ilitum along, la Bengali atum abang mate non-tribal atum abang konat pensi la nangkeleroklo? Tangte ilitum aphan Sixth Schedule along ajakong nangpilo pu tangte, ilitum Karbi mate inglong aso aphansi ladak Karbi Anglong, NC Hills, East West Karbi Anglong ke nangpanong pichot pute, kopi apotsi Karbi Anglong la keche aso atum la-an aphai nangkebat aretlo? Ilitum charju meme. Ilitum aphai avepinlo. Ilitum phlikep ra nerkep avelo Karbi aphai ke, bang 100 along si ilitum kaphere meme angkang. Non kevangjilang, hala ke census ta 2011 lang. Non 2000 la ningkan kep, non ningkan kep anlo, ningkan kep pen a-census ilitum longlepin lang pulo tangte ilitum aphai ko-an tong kijumji ne, ilitum phere meme. Lasi don marli, ilitum neli lam than-o-elo, ilitum a-Sixth Schedule mate ilitum la APHLC asong pen akemang masap so thanpo. Lasi pini ilitum lam arjudun pameka nang, ilitum asar atum mesen mesen alam ilitum aphan nangthanponpo. Labangso alam ke ilitum lam jongjongpo abang ke ilitum mathaponpedet ra ilitum angkur alam le ilitum ripdun lonang. Labangso APHLC asong akemang kopilo, ilitum chinidun lonang. Athe ilitum kedamtang arni pen sitame labangso APHLC asong pen akemang ke ilitum keche aso aphan vote kangthan, lapente ilitum keche aso aphan longle apatta kangthan, lapente ilitum keche aso aphan voreng avarsai kangthan. Ilitum phan 100 angbong pen phan 100 inglong aso mate a-Karbi atum si longlap nangjipo akemang. Lake APHLC atum akemang lo, labangte laso akemang ke lam jongjong kali don marli atum, ilitum matha pameka nangji. La-an alam kethe kaningje pluk ke, ilitum la lakh phli vet a-Karbi aphan ke ilitum langdamlo pulo tangte bang keche aso la-an apirthe kethe pen ke ilitum aphan la-an alam kaningje kethedun ke ilitum aphan kachepanang alam kali don marli atum. Ilitum la-an aning alam kaningje plut ke ilitum aphan atia et nangvak lapji don marli. Voiphit sitame pini arni kopi apotsi lapuson ilitum aphan nangklem haihedetlo ma pulo tangte, ilitum asar J I Kathar ilitum aphan aron pen nangkejapon lapen aron pen nangkethan penak apotsi pini arni ilitum aphan kaprek muluk ke-ongdung keche aso atum setame ilitum aphan pini arni ilitum aphan nangsu haihedetlo. Lasi ilitum kachini henlo jakong. Ilitum asar J I Kathar ilitum aphan aron pen nangkethan pen ilitum kachetodun lake kemepik alam lo. Lasi neli la-an alam, apor MO ason chetheklonglo jo, apor kom lo, mo non phi chethan thu lonang. Lasi neli lam lam thansi neli lam abang ington-ik koklo, chorolo. Tangte